Bueno chicos, bienvenidos a un nuevo vídeo de Minecraft. Me voy a quitar la grabadora que tengo ahí con la cabeza, perdona, porque es que si no me balaja. Bueno, hoy vamos a hacer una casita. O sea, una casita no, pero ya lo veréis más adelante. Una casita de TNT. A ver cómo queda. ¡Oh! En la nueva versión hay pistones. No puede ser. En la nueva versión de Minecraft hay pistones. ¡Pistones! Oh, no puede ser. ¿Esto qué es? ¡Oh! En la nueva versión hay pistones. Bueno, chicos. Oh, Dios. En la nueva versión de Minecraft hay pistones. ¡Oh! ¡Carga ingenia! ¡Oh! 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 Chicos. Hay etiquetas. Hay caballos. No. ¿Pero qué me estás contando? ¿Qué me estás contando? Hay pistones, hay. Oh, me estoy quedando. ¿Qué es esto? Burros, mulas, caballos esqueletos, caballos zombies. ¿Pero qué me estás contando, loco? No me he descargado ningún mod. De verdad. No me he descargado ningún mod. ¿Esto qué es? Dispensador y soltador. Así no son. O sea, mirad mi inventario. O sea, son como... Pero en serio. No. ¡Hostia! ¡Ostras, chaval! Bueno, no me he descargado ningún mod, de verdad. Solo me he actualizado Minecraft y he visto pistones. No puede ser. ¿Y esto qué es? ¿Observador? ¿Qué es un observador? No lo entiendo. Madre mía. Chicos, hay... ¿Qué es esto? ¡Esqueleto Wither! Bueno, no sé por qué no se spawnean. ¿Y podré hacer el Wither? Ay, por favor. No me he descargado ningún mod, de verdad, en serio, chicos. Bueno, empecemos por la casa. Perdón si os he molestado un poco con esto de los pistones y todo esto, pero es que... ¡Lol! Por una actualización de caca, en serio. Que la otra actualización me tenía que poner la contraseña. Chicos, esto es lo más, o sea. ¿Cómo puede ser? O sea, hay petardos, hay hay esqueletos Wither, hay... Dios, no puedo más, de verdad, es que esto me pone chaval. Chicos, en serio, o sea, tenéis que actualizarlo. Tenéis que actualizar Minecraft. Madre mía, por favor. Si es que tenemos pistones, armaduras para caballo. Ay, Dios mío. Ay, Dios mío. Uf, ya está, lo voy a... Y observador, ¿qué será esto, tío? Bueno, ya os lo diré. Dios, pero tío, Enderman, caballos zombie, pero ¿qué me estás contando? Lol. Vale, ya está, ya chicos, ya os dejo. Es que me encanta, o sea, una nueva actualización con todo eso. Es que estamos locos. Madre mía. Vale, aquí dentro... Ay, chicos, no paro de pensar en eso, tío. No paro de pensar en eso, de verdad. Ay. A ver, ¿dónde están los aldeanos? ¿Aldeanos? ¿Qué es herrayente? O sea, ¿qué es esto? Herrayente se llama. Chaval, un huevo de herramienta. No sé qué es. Se spawnará en el Nether. Pero chicos,
Esto es fantástico. LOL. Bueno, vamos a coger los aldeanos, que no sé dónde están. O sea, mirad todos los huevos nuevos que tenemos. O sea, impresionante. Dios, es que... Ay, bueno, vamos a meter un montón de aldeanos. Bueno, este vídeo, si no sabéis para qué es para que los aldeanos mueran. Un momento que baje el volumen un poco. No, tío, logros no, es que no estoy acostumbrado a esto de los aldeanos, ni siquiera. No estoy acostumbrada a nada, chicos. Vale, ponemos unos cuantos aldeanos para el vídeo y cuando haga un montón de aldeanos ya lo reanudo. No puede ser, los aldeanos se escapan. Que los aldeanos se escapan. Tío, no puede ser. Pues pongo TNT aquí. ¡Wow! Tío, había un montón, tío. Qué asco. Ahora solo hay 3 o 2. Ay, madre mía. Este vídeo me lo dijo que lo hiciera Marc Rodríguez Carmaestra, que es del Colegio Santa Mónica, que es un amigo mío que pues inventó este vídeo a ver si lo hacía. Bueno, ya hay bastantes más o menos. Ya pueden abrir la puerta, pero no se pueden escapar. Vale, a ver, Dios. Tío, es que hay de todos, montura. No me he descargado ningún mod, en serio, o sea, ningún mod. Madre mía, tío, es que hay de todo. Tío, aldeano, ¿te quitas o te quito yo? Vale, se quita. Vale. Uy, va a petar, va a petar, va a petar mi... ¡Oh! ¡Oh, Dios! ¡Dios! ¡Mira cuántos aldeanos! ¡Madre mía! ¡Ay, Dios! No puedo... ¡Ah! ¡Ostras, chaval! Bueno, esto ha sido por todo. Un momento. Soy el de Story Mode. El de Minecraft Story Mode. Y bueno, un momento que me ponga... Que me quite las cosas de... O sea, quitarme las cosas del inventario porque no las quiero. Yo para qué quiero un cabello con mi chaval. Bueno, un besito y adiós.